Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aijja 23 tarík Jun 2021, buidbar. Arkan Times or mazé añár fúañti asé añárar bái Mistar Ismail. Aijja añára kessú duní báiye hotábattára hoiyúm Rohingya koumor hálotor uore ar Bormar hálot ókkol soledde inor uore, incáallah. Allah taala cúkuriya bade añí Mistar Ismail báiyore beci welcome gorír. Allah taalar beinteha meherbani, aijja de asé Allaye añárare uggwá eilla mouka diye, eilla ekkán technology diye, zinor zoriya niki añára ekzon ek ek zagat óileyo kessú solla mocuwara tozkara gorí loiyore social media r mazé Rohingya koumor muúntu tuli dóri farir, eilla hodún mouka ókkol añára faidde híyanor mazé. Añí Jafar Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam. Tóile aijja de asé Arkan Times ottu aijja zibá niki añár bái Mistar Jafar Arkani ar añí Muhammad Ismail. Tóile añára duní bái aijja de asé kessú discuss goríbolla buli. Ehón soledde hálotor uore, decór bútore de baáre ar Rohingyar mamela ókkol ar ehón soledde hóbor ókkol zin niki ói aiyér Rohingya koumolla, inor uore discuss goríbolla buli aiccí. Tóile Allaye zodi toufik de dóile ar zodi Allaye zodi toufik de dóile, incáallah, añára de asé koumor muúntu sóiyi jinícore de asé, koumottú lagedde zorurotore de asé añára tuli dóribolla kucíc goríyum añára duní zone. Incáallah, summa incáallah, incáallah. Beci cúkuriya bái. Aijja foila cúruttu hotá hoibar age ki soler, Bormar mazé ki óiye, Bormar maincé ki gorer, inor babute añí córt gorí hotá hoiyum, yar bade añárar bái Mistar Ismaile hotá hoibo. Gotó hailla guzori giyé de din híbar mazé, Mendeleyr mazé dhoóñr mamela ói uri aiccé, ziyánor niki añárattu ekkán sinta bábona gorá foré de héilla ekkán mamela, aró héilla fúde Mendeleyr mazé no, Yangonor mazé yó. Mogor iín hoilla ói aiyér de, hoilla ói aiccé de, kiyólla ói aiyér de, yíanor kessú nozor diya foré de óite gile, Bormar military ye, zalim government e Bormare zeilla niki gulamir zindeganir mazé rakíbar kucíc gorédde, aijjattu 50 bosór age zodi añárattu history mutabek zodi saá foré de óite gile, Rengun ekkán Asia thaikor bútore, Asiar mazé ekkán de asé beci ekkán popular, ekkán top town or bútore accíl de, ér bútore. Mogor kiyá baade dóri military ye anare thing gorí fela, kene de, kene socialist kanun ane, eilla eilla harkot ókkol, halot ókkol, public ókkolore loitto soitto no de, sipuar ókkol, tijarot ókkol goitto no de, manúic zon gola nela goitto no de, eilla hodún sibi dóri Bormare de asé dóngco, fana, tobah gorí felaiyé. Ehónor thaimor mazé fura zeilla top or mazé accíl de zaga híyan, ehónor thaimor mazé third class or mazé aigiyé goi, yián iín beggín ói aiccé de, gorí giyé de Bormar military zoriya. Héilla Bormar military ye aijjattu 4 mac age, 5 mac foijjonto furai zargói de héilla age foijjonto kanunore dhahati gorí loi felaiyé, ibá kanunore dhahati gorí loi felaiyé de, fúde ebar no, yar age yó dui tin bar héilla loi felaiyé de asé, ibá adot hítarattu boni giyé goi, 1 bosór la buli hoi loiyére, kessú 19 bosór, 17 bosór, 9 bosór, 10 bosór, eilla eilla felai de. Ebar ibár yó democracy r de asé leader ókkol zin niki asé, NLD r, hítara bút faiba de, iín bút sóiyi no, iyó héng hoiyére, kanunore dhahati gorí loi felaiyé, 1 bosór la buli hoi, 1 bosór la buli hoi, yar age loil de héilla mutabek, hot bosór zagói, ho bosór za, yián Allahu alam, tarar bútore tara górot tákibo de inor mazé zana asé. Iín goitte goitte public ókkole bordac gorí no fari, eilla gorí gorí hot bosór tákiyum, hot bosór guzara goríyum, eilla hoite hoite ítara óile cúruttu CRPH gorí, CDM gorí, NUG government gorí, ehón PDF goríyere, People Defence Force banaiyére, ítara hodún ham ókkol gorí zar. Foila óre Ceng Kecingor héçe training ókkol loiyére, mace mace training ókkol loi loiyére, aizar goi de asé, eilla maiyafuain, morotfuain, nojuwan ókkol, bahádur ókkol, añí óile en hoiyum, ze Bormar bahádur ókkole gulamir zindeganittu basi tákibolla buli, hítara ehónor thaimot Mendeleyr bútore, town or bútore aiyére, odode ham ókkolore jari rakí, cúndor gorí system mutabek gorí zadde héilla mutabek, héçe kessú information ókkol fai, military r kuriyan foijjonto lorai goré de gari ókkol zaiyére, goto hailla bínna 8 baze military ye ziyán niki PDF or de asé, camp asé, building asé, yíanoré gergol dóri, uitará PDF gorédde People Defence Force asé de, tarár torfóttun fire goijjé de asé, ar military yó larái dol gorí goríyeré, kissú hóbor mutabek zanadde duwá manúic mara giyé, ar sówa manúicoré arrest goijjé, mogor People Defence Force zibá niki asé, ítarar zimmadar mondolittu asé de, ítar loi ere uggwá interview goijjé de, íba interview ó fúna giyé de mutabek, ítara hoódde ki no, ancto zonoré gireftar goijjé de, moijjé de nái, illa hoiyére kissú hóbor ókkol fúna giyé de asé, mogor hoddúr sóiyi, hoddúr sóiyi no de, details muúntu aít fare, mogor zeilla fúna giyé, zeilla dahá giyé, yíanoré onorár muúntu tuli dóra giyé. Ejja hítarattú hoddúr himmot aigiyé buli só, de, foila zongolot, furár bútore, border or elakat, eilla eilla ham goitte goitte, ehón zeilla niki town or bútore, main town, Mandalay hoóde yían Bormalla buli dui nombor ekkán top or bútore asé de town, aró Mandalay hoóde yían ekkán rajdháni accíl de, héilla ekkán zaga. Toi Yangon or mazé yó híinolla, híinoré, zeilla niki public ókkoloré zulum ókkol, civilian oré mari féle de, héilla zulum ókkol gorédde híinoré, horotal ókkoloré gorí no farer, horotal ókkol goittó sailé mattor dóri féledde, military hátiyar ókkol fire gorédde, híyanor zoriya gari ókkol jam ódde, gari ókkol solafira gorédde, híinor cere cere goli duñri duñri óile, yáni hoitó gile ítara añára zeilla hoi, honó ekkán hamoré give up no goré. Yáni give up no gorér mani ki, himmotoré no hárar. Nizoré nize hóri no zar goi. Aijja foijjonto thiki táikke public or ar tarár right olla buli, giya gorí táikke. Hortal ókkol gorát asé, héilla, larái ókkoloré gorát asé, ar nojuwan ókkole YouTube ottu, social media ttu, zaga ba zaga ttu cíki cíki gura gara bom ókkol banai banai ere rasta gát or mazé military r gari ókkoloré furadde asé. Eilla eilla ham ókkol gorí zadde, inor mazé ítararé bicí mubarek don sa, ítara ze ibá óibok, ítara ze eilla óibok, mogor de asé Bormar gulamir zindigi, military r gulamittu basibálla buli e foijjonto jan zanne, mal zanne, manúic dóra forne, honnánor yiánoré no sar, continuously gorá zar, gorát táikke. Duniyai dariye, zeilla niki héçe Amerikar mazé asé de, Amerikar ambassador e foijjonto yiánor babute hotá hoiyé, hotá hoilé Mandalay mazé ziyán mamela óiye, yiánor uore hode eilla larái ókkol zodi sola zadde óite gile, civilian ókkol, public ókkol moredde inor mazé, inoré bason sa, inoré bilkul joldittú joldi military ttu tiya goron sa, ar duniyai darittu mamela inor uore tiya goron. Inor uore nozor don sa, inoré tiya goráibar kucíc goron sa, eilla hoiyére ítar torfóttun statement ókkol neelaiye de asé. Héilla, UAE ttu no, zeilla niki military ókkoloré sanction ókkol lagadde mutabek, aró manúic ókkoloré military ókkoloré sanction lagaiye de asé. Ar héilla duniyai dariye zeto kisimor hoibo houk, zeto rilla hoibo houk, military Min Aung Hlaing zeilla niki ítar dhoóñr bái ókkol asé, China, India, Russia, héilla dec ókkolor bútore ítare basaibálla buli kucíc goré de, e dec inor fúañti híte e foijjonto sáat dibálla buli zaiyére, ítarar loiyére de asé, báiyali gorí, ya kessú gorí, ya honó ekkán razi goríbar kucícor mazé asé de, eilla mutabek Russiar mazé zibá niki, ítarar de asé, security function zibá niki giyé, híbar mazé Russiar zibá niki president asé, híte ítar loi dola no óibo buli hoiyére juab di félaiye. Zibá niki Russiar defence force asé, ítar loi ere kessú dola óiyére hotábattara solla mocuwara goijjé. Aró ítarar híba program zibá 2-3 din foijjonto solibo, íbare, céc gorí baade military Min Aung Hlaing ore Russiar president loi dola óibar entezar goríbar acá ummid no goríballa, héilla hoiyére hoiyé de asé. Íba zodi saá foredde óite gile, añárattu ki gorí zana foredde, hoilla buli hoile, íba duniyair muúntu military loiyére gom nái, military re sáat no der, eilla hodún drama Russiattu goittó saádde, eilla hoiyére buzá zaibo. Kiyólla ze zagar mazé ítare zaga diye, ze decor mazé zaibálla mouka diye, ze decot zaiyére mocuwara gorér, ar ze dece ful sáat der, hátiyar óite, mal saman óite, iín beggín di zadde héçe, ítara zodi, ítarar president e dola no ór buli, yián ekkán ettór duniyai darir sáat dedde no, zodi military sáat dedde, yiánor buzá foribo. Aró India ye ki hoiye, hode ziyán niki UN Assembly ttu faisala loiye hátiyaror mamalar uore, yiánor mazé bilci hode, bicí joldi loi félaiye, bicí joldi kodom loiye UN ottu, eto joldi hode kodom no lon sa, yiánor hode añára cáng goríbar, yiánor hode céc goríbar kucícor mazé así de none, eilla hoiyére hodún de asé, cekayat tuler de asé. Héilla China yó Security Council or mazé zehón obar mamala zade uttot, ítara de asé tiya gorá féla féla buli kucíc goré de, eilla halot. Arkanor zobinor hálotor hotá hoito gile Rohingya ókkolore ehóno kuli ókkol loi zar, age fúde military ye Bormar zin niki zalim government asé, ítara loi zaito de, ehón military ye loi zar, Mog bagi ye loi zar, manúic ókkolottu tiya foicá gunari lor, mutamuti ehón foijjonto añárattu, añárar koumor hálot loiyóre, ar Bormar mazé zulum ókkol soler de loiyóre, hono bec kom nai, añárar uore genocide or manúic ókkol, zin niki dhoóñr dhoóñr elómdar ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé diplomat ham goré de manúic ókkol, gota ailla uggwá Ibrahim, sorry, Ibrahim ki nam añáttu fore giyé goi, íbar ekkán article dekkí de, hoó de Bormar mazé Rohingyare céc goribar íba uggwá Bormalla buli project, íba uggwá dhoóñr project banaiyé de, hon side loi, hon system loi, ki Mogore lagai di, ki military lagai di, hon system loi ere céc gori, dóngco gori, koum íbare genocide gori, duniya yíanottu fúrai felaibar project íba din bodin, system bodoli, plan bodoli, rasta bodoli, eilla ham ókkol gorát asé buli hoi, cekayot ókkol gorát asé. Ismail bái, añí bout hotá hoi felaiyí, ehón tuáñrttu ki hoibar asé de, tuáñr information, tuáñr hálotore tuñí de asé hoi dahaiba buli acá gorí, incállah. Tóile macállah, beci cúkuriya añárar Mister Zafor bái. Tóile tuñí to beggún hoilaiya. Tóile ehón soler de iín to recently óiye de iínor uore tuñí discuss goijjó ya. Ji. Tóile beci cúndor za gori hoiyó. Tóile ehón zibá niki gota hailla Mandalay mazé óiye. Ji. Tóile PDF, Mandalay PDF force, tarár building ókkolor mazé, hótar mazé tará de asé information loi zaiyóre, taráre de asé giruwa gorí, ibá pre-plan loiyóre, master plan gorí, de asé Bormar 50 zonottún aró bec military edde security force zaiyóre, ibáre giruwa goijjé first. Ji. Tóile giruwa goríyóre tarár uore de asé direct pre-plan goríyóre tarár uore hamla óiye. Tóile dini side ottu de asé maramari óiye, guli maramari óiye. Ji. Tóile ar ehón Bormar mazé onoráttu clear gorí buzí fara foribó de, Bormar bútore ehón ze tará PDF gorér, People Defence Force buli hoór, tóile ibá institution asé. Ibá en no de ki, ibá hotát untu untu uçí hoór zainna, hoór zainna, mane endilla cupe cupe maribo endilla no. Ibá institution, ibá under government or under control or mazé. Zibá ehón National Unity Government or zibá Defence Ministry asé, ji, zibá niki Petere Wonji asé tarár, ibár under ottu, itarar ibá institution, ibá ódode government or military system, itarattu ibá de asé direct institution diye dewa, ibá foundation mozbut gorí dhaille. Tóile itara ehón ze hono zagat, hono zagar mazé tarár uggwá manúic dóra foijje, fúañti fúañti ibár action loibolla, fully de asé tará hotát mazé, mane, dóro, for example, Mandalay mazé hailla de asé tarár uore hamla óiye, tará Yangon mazé fura dóijje. Tóile Karen mazé, Karen state mazé fura dóijje. Bomb blast gora cúru dóijje. Ji. Tóile endilla de asé Mandalay mazé yó tará de asé hono hom maijje de no, beci maijje. Mandalay mazé recently añí news mazé faiyí de, ehón de asé uggwá de asé lieutenant colonel hoile, mane, bomu, boji, bocok, ya, sair lombor foijjonto major or uorttu. Tóile lieutenant colonel foijjonto de asé mara giyé tarár. Tóile military ttu, security force ottu yó tokriban 16-17 zon tarár de asé mara giyé. Kintu no hoileyo ehón añára de asé information ma faiyí. Ji. Toi de asé PDF ottu, taráttu dui zon mara giyé en hoór, toi só zon arrest goijjé en hoór. Ji. Tóile lekin taráttu yó kessú luksani óiye. Ji. Kintu luksani óileyo yián hono de asé dhoóñr, de asé tarálla forok no foribó. Tarár ze institution, tarár ze command, de asé zibá National Unity Government or de asé Defence Ministry ze niki order, tarár under control or mazé ham gorer hísabe, tóile tará all Bormar mazé de asé, tará de asé ham goríbolla mozbuti tará toiyari loiye hísabe taráttu inor mazé hono de asé tará fissá zaibolla, tará de asé himmot haraibólla honó cúzuk nái, bolke aró beci, dinottú dine aró beci de asé tará mumikká zaibólla, tará endilla kucíc gorédde. Tóile añí recently Bormar ziín niki National Unity Government or zeduggún Mongric ókkol asé, tarár statement ókkol aiccé, tarár dase beggúnottú tarár dase himmot diyé, tóile aró dase Generation Z, tóile CRPH, CDM ítarattú yó dase Mandalay r ze mamala óiye, yíanoré tará aró himmot diyé, taráre bravery, taráttu dase aró confidence ófon, atmobiccac aiyé fon. Tóile tarár background or mazé asé de, dase National Unity Government asé, fura duniyair manúic asé de yían buzí faribálla, tóile tará dóra foillé yó, añára dase weak no de yíanoré endilla dase dilor mazé aní faribálla, beggúne taráre himmot ókkol diyé. Ar dase ze tará oinno oinno state or dase People Defence Force, ítara yó duniyaittú dase sáajjo maiggé. Tará yó hoiyé de ki, dase zeçé zeçé dase PDF ókkol gorór, ar duniyair mazé asé de manúic ókkol, Bormar decítta ókkol, tuáñra dase yíanoré sáat do, support goró, full himmot do. Tóile añára ítara direct one hoiyé de ki, añára dase Mandalay r mazé war declaration gorí felaiyí, añára ítara announcement goijjé de ki, añára lorai cúru gorí felaiyí. Yían sóñço hotá no, direct civil war declare gorí felaiyí yían hoiyé de. Tóile yían dhoóñr hotá, íba honó guerrilla ói no fare, íba dhoóñr dase declaration. Ekku fúañti 30, 35 route ot hamla óiye. Foila cúrur mazé zodi 54 nombor route ot óile yó, fisóttu zai 53, mane, 10 nombor, 33, zetukkún route ókkol asé, foittí route or mazé dase mamala ókkol óiye. Tóile ei hísafe íba institutionally íbare dase mumikká zadde uggúa military institution íba yó. PDF fodde íba, íbar background or mazé international community asé, ar dase Bormar National Unity Government, 54 million, 5 lak manúic PDF or fisali asé. 2-3 lak zodi military tarár support no tákile yó, 54 million manúic dase PDF or support ot asé. Tóile ei hísafe zeçé 50, Bormar mazé asé de in total 55 million manúic tákile yó, 54 million or zeçé support asé, tóile ítara bó mumikká zaibo. Ei hísafe military hoódde ítarar ehón ze hálot, foittí zagar mazé tuáñra dekó daily military ókkolor uore hamla ór, foittí zaga zaga bomb blast ókkol gorér. Tóile ehón Bormar mazé civil war already cúru ói giyé goi de, tokriban macór over ór. Kintu e foijjonto 800 or uore military nize baze resign di di giyé de asé, security force ókkol. 800 or uore resign gorí felaiyé. Tará nize backward ói giyé goi. Añárattú yó bou fuain asé, kiyóre dase rasta beça mariyóre, taráre dase lac foijjonto dase no nizar military ókkole. Taráre aiyóre ódede taráttu dase Chinland Defence Force zaiyóre taráre dase fura der goi. Tóile taráre tuli lor. School or mazé recently mora ókkol óiye, dase Damain Sum mazé. Tóile endilla mamala ókkol ór. Iínor mazé ítara ehón military hoódde ítarattú noiya gorí training goríyore hamot join ódde nái. Taráttu bolke homi zargói de. Ehón Indiyar ikká dase tokriban 200 or uore dái giyé goi. Military ókkol. Bou fuain loi to dái ói, Indiya farai ói. Tóile kessú Thailand or ikká farai giyé goi. Tóile endilla hálot ókkol tarár ehón soler. Tóile ehón Bormar decór public ore ze tará, public hoódde ítara majority, military hoódde ítara minority, mane akoliyot, hom, hom songkho military. Tóile 2-2.5 lak military hoódde iín 55 million manúic zodi rasta mazé neelite aitá óile tará oneggán hótom ói zaibó goi. Tóile taráre ehón ér bútore añí onoráre arekkán clear gorí, zibá niki UN or General Assembly mazé Bormare átiyar besa kina no goríbolla buli, dase draft resolution nelaiye third committee ttu, tóile ibá by voting óiye, tóile ibálla beci deriyór kucíc gorédde. Tóile zibá átiyar besa kina gorár mazé fabondi aiyón mani, ibá Cina ók, ibá Racia ók, Bormare átiyar di no faribó. Sorasori átiyar di no faribó. Toi ettór mazé UN ottú uggúa team tákibo de, zodi átiyar Cinaye der, noóile Raciaye der, endilla dedde zodi information faiyé de óile, tarár uore dase fabondi lagaibó. Tóile yián honó sóos mamala no. Tóile ehón Thailand, endilla kessú border South Asia dec ókkol, ar kessú Middle East or dec ókkol. Tóile draft resolution ibár mazé zetará niki abstention daháiye, cúk gorí accíl. Dec ínor bútore ekkán dec Belarus hoódde yíane against goijjé diri. Belarus hoódde yíanor uore yó fabondi asé, yíane yó endilla de asé, ódde military hókumot gorédde dec. Tará yó ódde crime goijjé de dec. Tarár uore yó de asé, endilla mamala ókkol solédde dec. Tóile ítara ódde military loiyóre, ítarattú óliyo nóliyo against gora foredde. Tóile ehón recently Thailand e aijja ziyán niki, tará de asé information diyéri, yíanor mazé hoódde ki Thailand e añár loi, Bormar loi 2400 kilomitar de asé border asé. 2400 mail border asé bóle. Thailand loiyóre, Borma loiyóre. Tóile ehón añáttu, tóile Bormar zeduggún niki de asé bagi ókkol asé, tóile beci Thailand loiyóre, tarár loiyóre de asé taalukat. Tóile añár loiyóre hoódde Bormar de asé lamba bordari zaga, zodi by chance hono de asé añáttu UN or mazé abstention dahá foijjé de kiyólla, añí hono military re support goríyóre abstention daháiyi de no, añárattu dahá foijjé de kiyólla, hoódde añárar decóttu óito fare bagiye kinit fare, óito fare oinno kiyé kinit fare, endilla átiyar iín añárar uore aibó, yíanolla bóli añára báfi sinti óre de asé, yíanor mazé añára cúp ói táikkilam de. Añárar uore yó hodún endilla, hoódde añárar border or side or mazé Bormar hoódde beci endilla de asé, ódde de asé, armed struggle gorédde endilla group ókkol, ethnic group ókkol, hoódde asé, iínor de asé, tarár ódde átiyar ókkol añárar market ottu kine de asé. Tóile endilla endilla mamala ókkol asé, iínolla bóli añárattu de asé, cúp ói táa foijjé, kiyólla zodi añára zodi yíanor mazé de asé resolution or sáth didde óile, endilla zodi átiyar besa kinar mazé zodi bout bout de asé endilla smuggler ókkole beser, bout dilla beser. Iín de asé añárar uore aibó, yíanolla añárattu silent ówa foijjé de, yíanore de asé aijja clear goijjé ítara. Tóile arekkán hotá añí onoráre de asé hoói di, Cina. Cinaye de asé 21 tarík lótiyóre Junor. Cinar de asé ziín niki factory ham gorér. Tóile Musi hoóde yían Cinar border or mazé, Bormar town, Musi. Tóile Musittu manúic ókkol de asé tará Cinar decítta ókkolóre Cinar mazé neeli zaibólla hoiyé. Bormar mazé civil war soler, hoóde Cinar decítta ókkol, hoóde basi no faribó, tuáñra de asé neeli de, tóile Cinaye, tóile endilla gari bori bori endilla de asé, tarár manúic ókkol zargói de endilla, tokriban 250 zon no hozon de asé, goto hailla neeli giyói, tóile aijja yó neeli de endilla de asé information asé, endilla factory, endilla de asé, dhoóñr company ókkolor de asé, endilla worker ókkol, Cina koum eriya, tóile dhoóñr officer ókkol, tará de asé neeli zargói hoór, tóile ítara yó de asé Cinattú de asé order goijjé en hoór. Cinattú order goijjé, añáráre de asé neeli zaibólla. En hoiyé. Tóile arekkán hotá one de asé, añárar Zafor báiye hoiyé ya. Tóile Bormar zibá terrorist zibá niki Min Aung Hlaing asé ya. Tóile íte Russia mazé de asé zibá niki security conference. Tóile decór safeguard security conference buli hoiba. Tóile security conference or mazé join óibolla buli Russia mazé foóñiccé de. Tóile zettór mazé Russia mazé foóñiccé. Ji. Tóile security conference or mazé de asé join óibolla buli Russia mazé tar duwa minister loiyóre. Tóile te hono de asé decór head of the, decór de asé president en hoiyóre de asé Russia giyé de no. Íte de asé military senior general Min Aung Hlaing hísabe giyé de. Bilkul. Tóile ek decór president zodi gile, arek decór president loiyóre dol ói fare de. Tóile Bormar Min Aung Hlaing ore duniyair ASEAN ot gil de yó hono, Bormar de asé, tare de asé president hoi logil de no. Tóile de asé senior general Min Aung Hlaing hísabe gil de. Tóile ehón Russia mazé yó, te de asé zibá Russiar president asé, ítar loiyóre, te de asé dol ói no faribó, tar loiyóre dola no óibo, yián clear. Íte de asé security conference mazé giyé de tolla, Russiar zibá niki general asé, general loiyóre te de asé dol óiye de no, zibá niki security in charge asé, mane security in charge asé, Tóile ítarar loi zibá security conference óiye, éçe dase giyé de uwá. Tóile éçe bútore íte zonor mazé éçe dase te kessú endilla mal ókkol kinibólla tar zibá niki investment ministry asé, terrorist Min Aung Hlaing or, tóile State Administration Council or, tóile duwá ministry loi giyé, duwá minister wangri cógor loi giyé íte uwá. Fúañti. Tóile ehón íte héçe zonor mazé, tóile yián hono mane bicí dhoóñr dase mamela ói aibó de no. Yiánor mazé dase tura mura mal kinileyó baade dase ar iín hono Borma, dase Bormar decítta ókkololla dhoóñr effect no foribó, kintu internationally yiánor uore criticize gorér, ar dase UN óite, European óite, tóile beggúne dase Russiar uore tará already criticize gorér, Russia ye terrorist ókkolore zaga de, tóile Russiar uore tará already criticize gorér. Tóile yián hono etto dhoóñr forók no foribó, lekin yar baade yó iínor mazé dase kessú tará, mane uán uán duniyaiye dase añáre átiyar no dibólla, no bisibólla buli dase draft resolution banaiye. Tóile ehón Russiattú añí átiyar kini farir en hoibólla wate. Te yián óilde, kintu yiánor mazé yó Russiar uore dase European ókkole dase tará yiánor uore full criticize gorér, America already sanction foijjonto lagaibólla tará sar. Átiyar dase Russia besi no fare fán. Tóile ehón yar baade zaiyóre, Ji. Tóile yar baade zaiyóre añí dase arekkán hotá onoráre clear gorí. Ji. Bormar mazé ehón ze mamela, zibá niki revolution soler. Tóile ibá all Bormar decítta population ókkol loiyóre Bormar military loi soler de uwá. Ji. Tóile ehón yar age zodi Bormare British-ottu azadi luwa foillé yó, dase 1948-or mazé, tóile etto mazé Aung San tará zodi British-ottu azadi loilé yó, lekin Bormar mazé zaiyóre ki ói giyé goi? Bormar mazé zaiyóre military power aigiyé goi 1962 mazé. Tóile ehón e óite e foijjonto tokriban 62 bosór dóri military, 59 bosór dóri military ókkole átor mazé rakí diyé. 59 bosór. Tóile foila Britishor dase, British colony ókkolor átor mazé dase accíl. Tóile eddur zulum hono no accíl, yar baade yó dec banaibólla fight gorí, revolution goríyore, Aung San taráttu dase decor azadi luwa foijjé. Lekin ehónor thaimot aijja 59 bosór Bormar hono population, hono zat, hono koum military átor mazé tará cánti nai. Ki minority buli hoó, ki majority buli hoó. Hono zat odda koum no sóiyi gorí politics gorí faijje, no sóiyi gorí naingeri gorí faijje, no sóiyi gorí business gorí faijje, no sóiyi gorí decore develop gorí faijje, no sóiyi gorí maincé dase elóm hásil gorí faijje. Hono ekkán dase decor mazé, Bormar mazé, kintu Borma azad ónor baade Bormaye UN or mazé, UN or attuari mu banaiye, Borma bout develop óiye. Gura Asia mazé tin nombor develop country Asia, Borma hoó de yián. Tóile endilla ekkán develop dec, Turkey dec dase 1962 óite e dase 2021 foijjonto, ere bútore yiánore dase duniyar sobsete corrupted, mani durniti dec. Duniyar mazé dase, duniyar mazé ebare durnitir mazé zaite zaite tin nomborot. Yián to hoto bosór age dase, 2006-7, dui nomborot accíl, Somalia baade Borma accíl. Ehón tin nomborot. Tóile edurot Borma. Bormar doroja duniyar mazé ekbare normal tin nomborot doroja ehón. Corrupted, corruption goron, durniti goron, state policy r uore, state administration hoó de ba state power. Yián buza foribo de, state administration en hoó de ba, state mane ekkán town, ekkán state, state SLRC buli hoó, State Law and Order Registration Council buli hoó bare. Tóile ze state or gín e state or mazé ítarar hókumot, tóile thiañ foicá re zin income on ítarar state yíanor chief minister time murátor mazé tar fedot. Uka rastu are mubanar inottú foicá hári ino chief minister time murátor zar tar fedot. Tóile dase zin zaga zobinor házana aiyér ino tar fedot. Kiyólla state power de tolla. Ziba niki ehono Min Aung Hlaing e, yar age ziba state power accíl, borabor ode same iba. Ehón ziba banaiyé, iba yar age zin niki Thain Swe tara dase yar age dase Somong, Ne Win ottú cúru gorí State Administration Council buli hoó iba yó. SLORC, State Law and Order Registration Council. Tóile ya banai diba yó State Administration Council. Borabor. Ódode corruption, durniti goron, lut goron, ziyánor gín yíanor mazé hon, tóile ziyánor mazé, dóro Arkan state or mazé, Arkan state or ziba time asé, íte Arkan state or hókumot goribo, ere zinor in beggún, thiañ foicá, ere zinor lut fat gori hon, maincóre zulum goron, torturing goron, yíanor juwabdehi tattú central government ore diya no foribo. Ore bohó mazé diya no foribo. Ín íte goribo. Tóile endilla gori gori decóre dase ekbare aró normal banai felar de tolla, decóre dase torki no óibo de tolla, ehónor zin niki youth okkol asé, ítara ínore dase analysis gori, ítara kessú dase elóm hásil gori faijje de tolla, ítara hoódde ki añárar dec dase háit dui óite e foijjonto zendilla niki fissá giyé goi, tóile muúmikká military íne yáttun aró beci fissá loi zaibó goi. Tóile añára endilla fissá zaite di no fariyum, añárar mustakbel asé, añárar anewala generation okkol asé, tarare añára endilla corrupted or mazé rakí no faijjum, tarare duniyai dahá foribo, tarare duniyai loi kengori mile de ín dahá foribo, añárattú ínolla Bormare dase military ttu fight goriyóre azadi lowa foribo. Iba dase dui nombor azadi Bormar. 1948 or mazé British ottu azadi loile, ehónor time ot military ttu azadi lowa foredde. Military ttu azadi loibolla buli all Bormar public, ere Rohingya odda kessú no, beggúnottu full fight gora foribo. Full revolution gora foribo. Nizor right olla, nizor hók olla, nizor gulamittu azadilla, military gulamittu azadilla, hala kanunottú neelibolla buli, corruption ottu neelibolla buli, elóm hásil gori faribolla, nizor freedom tákibolla, politics gori faribolla buli, nize dase sipuari gori faribolla buli, nize international community loi mili human right di faribolla buli, insanor hók aibolla buli, inclusive democracy aibolla buli, añárattu fight gora foribo. Híba political fight oddo dase revolution fight, dini uá sola foribo, híba Rohingyattú gora foribo, zendilla Bormar, all Bormar public e gori zar. Héndilla Rohingyattú yó PDF, Rohingya PDF, Rohingyar temeddo, Rohingyar army, Rohingyattú boniyóre, Rohingyar maiyafuain morotfuain, aijja zodi all Bormar celebrity okkol, artist okkol, Bormar dase uñsa tekkar zetukkun activist óite cúru gori, artist okkol, beauty okkol, aijja zodi tara zodi átiyar handol loi zol goli, tara zodi aijja training gori ore zodi Bormar military okkolor against fight gori faredde óile, ó Rohingya koum okkol, inottú tuáñra ibrot hásil goró. Bilkul, bilkul. Añárar maiyafuain, Rohingyar maiyafuain okkol, Rohingyar morotfuain, Rohingyar nojuwan okkol, youth okkol, beggúnottú neeliyóre full fight gora foribo Bormar military okkolor. Zere Theyong okkol asé, tara solasol gore zaga inot. Tarare gúm haram gori fela foribo, tarare rasta sára gori fela foribo, tarare dec sára gori fela foribo. Bilkul. Time iba Rohingya koumolla buli, Rohingyattú iba hámaka ibar mazé dase, Bormar azadilla añárattu dase kurbani diya foribo, Bormar tarikor mazé añárattu nam leká foribo, Bormar Facebookor mazé Rohingyar nam aiyé fon, Rohingyar nojuwan okkolor, Rohingyar activist okkolor, Rohingyar guideline doiya okkolor, leadership doiya okkolor, Rohingyar dase freedom fighter okkolor nam Bormar Facebookot, Bormar tamaingor mazé, Bormar dase historyr mazé nam aiyé fon, leká táke fon, añárar Yáttu 200 bosór baade zaiyóre fuain aibó de ín oddó. Cúde Borma no, cúde all Bormar dase generation ókkole dase, e Rohingyar dase namore Bormar textbookot, tarikot fabon. Rohingya hoódde ibá Bormar dase decitta diyan, Bormar la kurbani diye diyan. Tarik bone diyan dilla añárattu ham gorí za foribó, añárattu yián óilde ahéri chance, yiánor mazé añárattu full sáth di za foribó, participate gora foribó, ibá historic movement. Ibá ene sóra am fight no, ibá dhoóñr fight. Ibár mazé dase beggúnottu miliyóre, beggúnottu miliyóre dase ze zentu fare entu. Tiañ foicá di modot gorí fare dóile tiañ foicá di modot gora foribó, moral support gorí fare dóile moral support gora foribó. Ar zetará full moidanot zai fight gorí fare, itarattu fight gora foribó. Ere maiyafuain, morotfuain beggúnottu za foribó. Beci cúkuriya Ismail bái, tuñí de asé, macállah, beci jozba loi, beci cúndoijja, kimoti hotá ókkol hoiyó, ín beggín de asé, añárar koumottú hás gorí luwa fore de, zorurot foijjé de, eilla hodún mamela ókkol. Tóile yiánor mazé zodi añí ki gorí hoitó saidde óite gile, añárar Rohingya zati, añára hon hálotot así, ehónor thaimor mazé, ar Bormar koum hon hálotot accíl, ar zetará niki ehón thaimor mazé People Defence Force gorér, zetará niki ehónor thaimor mazé lorai ókkol gorér, itará ki eggúa sinta goríbar zorurot. Ki buli hoilé, Rohingya koume Bormar mazé genocide háiye, zulum háiye, niste nabus óiye, dec bidece supply óiye, nizor dhon sompotti eri diyére, nizor gór bari eri di, nizor maa boinore izzotore basaibálla buli, nizor dhormo gór ókkol, mosjid madrasa ókkole, hodúggune musolman ókkolore tuar de, eilla hálot ókkol, yáni tuáñr ki buli hoilé 21st century zodi ehón soredde óite gile, yar age zedukkún century ókkolor mazé Rohingya ókkole dola goijjíl de, kuittail óil de, banail de, nizor zominore, nizor murare haçi, nizor ferare haçi, ekkán dec banaiyé, ekkán zaga banaiyé, ekkán town banaiyé, ín beggúnore banaiya banaiya readymade ciz de asé, hítara loiyére use gorér, hítara hái feler, eilla gairot zodi aijja Borma koumottú zodi zetará niki People Defence Force boni aiccé, Z generation ókkol, nojuwan ókkol, tarár uore zodi eilla hálot zodi foida ói aitó, hítara hon hálot goittó, yiánore sinta goró. Tará right asé, tarálla buli thairem saiya boni faijje tará, tarálla buli furafuri hók asé, tarálla buli hár kessú asé. Héçe fir bhi dekédde dec torokki noór, tarare sifot raikké, military ye mone zetúnot hoó etúnot kanunore átot loi feler, ar zodi banawoti dekawa muúntu ekkeda picture, zeilla niki NLD re raikkíl, eilla picture ekkeda rakíte saádde óite gile yó, NLD r policy zodi uggúa hotá hók goróre zodi zaibálla kucíc goródde óite gile NLD ye foila, ziba niki U Koni de asé advice loiyére, U Koni tarár dóil manúic ókkolore advice ókkol loi loiyére, musolmanottú ítara accíl, eilla eilla de asé kimoti manúic ókkol, lawyer ókkolor advice ókkol loiyére, zeilla niki NLD re, zeilla corot ókkol, zeilla buli hoiyé, dóra fore héilla buli hoiyére, mani loiyére, hom az hom tui agottú kanunot gol goi, eilla hoiyére hodún idea ókkol dil de mutabek goille goi, goliyére, 4-5 bosór furai felaiyé. Muúntu aiyér de híba yó zodi NLD r hátor mazé zodi eilla átot zadde óite gile, tóile ekkattú ekka foila bosór ziba niki accíl híbar mazé kessú hodún de asé, sacók goijjíl de, tará hodún de asé, corot ókkol raikkíl de, tará hodún hagos fottor goijjíl de, hí mutabek lori sori no fare. Tóile sámnettú zai democracy zodi abar dite gile, vote dilla law ókkolore, military banaiyé de law ókkolore báñgi fela foribó de asé. Eilla foila 5 bosórot kessú na kessú develop óiye, sámne zaiyére develop óibolla buli aró kucíc goríbo. Bekanuni ham ókkol military gorí zadde ínore báñgibar kucíc goríbo. En goitte goitte military ye deké dekí, ó, Inla mamala zodi ói zadde óite gile, democracy to itara aníbo hoódde, yíanore to muúntu aníbo, añárar ham to, añára to de, zin niki añárar ham asé, añárar ham híanor mazé no zaiyói. Security force, military hoóde híine decóre, decór public ore basai loibar zimma asé de taráttu, héçe hono politics goríbolla, héçe hono kanunore solaibólla, héçe hono dec solaibólla, taráttu hono hók no bone. hók no bone de héçe yó tará bola duri sibi dóri táikke de, iín hodún taráttu hári loibo de yiánore dekíyore, NLD ye zodi bút faiyé de óite gile yó híbare bekanun buli hoi. Duniyadari development ókkole, siyasotdar ókkol, dhoóñr dhoóñr ókkole hoódde mutabek ibá policy furafuri Chainar, Chainaye de asé Bormare zeilla niki dóngco goríbar plan or mazé asé, Chainaye gili félaibar kucicot asé, Chainaye de asé átot loi félaiye Bormare, héilla military átot loiyére ódode mamela iínore muntu zaiyére zodi democracy, federal democracy zodi aiyér de óite gile Bormar mazé ziín niki Chainar invest ókkol goijjé de asé, Chainar factory ókkol, Chainaye bekanuni ham ókkol gorédde, Chainaye Bormattu, Bormare suñiyére gili hái féledde mamela iín de asé, ítar átottu, hítattu dure zaibói de éilla hodún ciz ókkol dekédde asé. Ar eçé hottú safor de óite gile zeilla niki cladding project wagera Indiaye dóri táikke de, hítarattú no, hítarar policy híba loiyére de asé, híba uggúa asé. Te zar zar kucíc te saá de ki faida gán, faida sára honó ekkán kessú nái. Iín beggúnore zodi saá foredde óite gile, añára Rohingya koume hontú hontú ki ki sai, ki ki no sai, yiánore ki gorí nozor di, ere bútore including aññí yó, ammá taoilla no thaijjó de ki, ki tui añárare hoódde bála no, aññí yó ere bútore. Añára Rohingya koum hár mikkáttú daktori mana sai, fonná mana sai, hóde scholarship dibo né, scholarship faiyum. Baade hána fina, dhail lóti cúru gorí, hóde racon no der, racon diye duppa, en de, hen de, en de. Bormar mazé táki diyo, ze ottór mazé ki UNHCR goille, he ottór mazé hóde ki UNHCR ottu rarilla, durilla, foranalla, miskinalla, goriballa, racon híinore zua gorí sai táke. Hontú ki dibo de? Hóde school bañdí dibo né, añárar héçe? Hóde BAJ bañdí dibo né, UNHCR bañdí dibo né, WFP di gorí dibo né, horati mamela. Honó ekkán decót foóñsi giyói dóro, example hoité gile, hé decór zodi document loiyére táka fore de óite gile, document híyan hóde mana dibo de, hoóñtte 4 bosóri hoóñtte dibo de, 2 bosóri hoóñtte dibo de, hóde fura hóde bosór tiyalla añárar hóde tákibella hoóñtte dibo de, yiánor sinta. Ammatta zodi moredde óite gile hóde hairiyar gari loiyére hóde, loizaiyére hóde gatot gola dibo ine, mori zaile héçe yó hóde de tuwai de honnán, uba, ziba niki mana loizai de, party ziba asé iba. Eilla añára mana, mana. Right side de, hók side de, hóde de ki mana. Aiyé né, aibó né, duniyai de aiyé, faiyé né, yar age, hílla diyé de asé né. Military ye Bormare bekanuni dóri táki, public ókkolore zulum goredde, híinor mazé. Ze tará cántit, kúcit, Ismail báiye hoiyé fán, aññí yó hotá eilla kessú hoiyí de asé, beauty queen ókkol, actor ókkol, actress ókkol, ze tará niki AC tole, building or mazé, aish o aram, noukor cakor, cúndor cúndor president e sóri no fare de, eilla eilla gari, ziyót zai híyot izzot, ehteram, hár kessúttu manúic híinor fan follower ókkol saité gile social media r mazé billion billion, ar manúic híinore rasta gát or mazé lok faile, tarár loi tiyai ekkán selfie mari bella, ekkán picture tuli bella, arzu raké de héilla héilla manúic zon ókkol hítarar aish o aramore félai hóde ki, hóde, aññí hóde, e military r gulami zindigi ín loiyére, añár aish o aram loiyére, fúañ nor, aññí ínor bodola keéngorí loi faijjum de, añár koumore, añár muntu, añár maa boinaindore, añár farailla araillare, añár decíttare zodi eilla zulum goredde óite gile, ínor bodola loibar hók añáttu bone, eilla hoiyére hodún hotá ókkol hoó. Tóile ehónor time ot 21st century soredde wokto ínor mazé duniyai technology loiyére age giyói de, digital duniyai buli hoi nam di félaiye de, ar hár kessú beggín digital or ói zargói de, onora añára bout maincé dekédde asé. Tiañ foicá ehón átot loiyére, poketot loiyére, zebot loiyére, money bag ot loiyére duñra no forer. Ekkán card tákile card tán zebot raká no forer. Uggúa mobile tákile mobile or mazé card tán golai rakíle, ziyó zaiba híyan mazé uggúa barcode loiyére, tuñí zodi scan goródde óite gile, tuáñr tiañ zargói, tuáñr tiañ gorór goi, tuáñr card neiler, tuáñr hár kessú. Hoto dóilla digital duniyai boni giyé de, en wokto ínor mazé yó military ye duniyaire añdár banai, bekuf banai bella, tará nize bekuf asé de híyan. Tará zeilla niki fatkuwar beng hoó de, añárar mesal hoó de, fatkuwar bengor bútore goli táikke de, héilla mutabek soli zaibar kucíc goredde, aró maincóre héilla andar mazé bekuf banai rakíto sádde, ínor mazé ze tará morer, ze taráre dóri feler, ze taráre hoto kisimor gorer. Aññí Bormar ziín niki Z generation asé, iínoré bicí bicí mubarak di, ar bicí bicí iín loiyóre héilla de asé, etodin tákibo de yiánor añár ekkán biccácor bútore no accíl de yián ekkán obiccaci mamela ekkán óiye raiccé, añí nizoré nize héilla hoói. Kiyólla, éilla bout decor mazé óiye de asé. Yiántu kissú din age, kissú mac age hoitó gile, Lebnanor mazé hoto kisimor raite dine hortal ókkol goijjé, rasta ghátor mazé gúm no zai, boi táki. Hodin beggúne mili 14 din. Zar zar górot táite táite ere gúm zat cúru goijjé. Éilla éilla hoto decor mazé, Egyptian mazé óiye, Libya mazé óiye, hoto zagar mazé hoto kisimor hoto éilla, éilla mamela ókkol óiye giyé de asé. Ódode hín tiyai zagói, zar zar gáte te, zedin háito no fa, zedin business bon ói zagói, zedin duandari lutmat ói zagói, zedin nizor bóinore maare rape gora cúru gore, zedin niki manúic ókkol tuáñr górttu uggúa manúic dóri loi giyé dóro, báiyain ar uggún cup ói zagói, tuáñr farattú uggúa manúicore mari félaiye dóro, ar uggún nizam ói zagói, éilla éilla hodún duniyar mazé soli zade héilla halot. Mogor iínor himmot só, zeto kisim óibo, 4 macor bútore bái, ki himmot, ki halot, ki mamela só, 4 macor bútore government toiyar gorí félaiye, duniyadari loi todaruk gorí félaiye, section ókkol, zaga zaga tará de asé system loiyóre, systematically, iín beggín ói fare de kiyólla, tarár bútore unit ba unit body, tarár de asé ekkán focus tará honnánore raikké de, military ttu añára azadi loiyum, military ttu dubara añárattú azadi lowa foribó, ei kedarore, yiánore target raikké de tolla. Fottí zonor target ekkán. Business loibar target no. Folanar dahái, dosanattu tiya loiyum, bosanar dahái, bosanattu loiyum, hén no. Jane forane male, mori zaile yó, zeilla fare illa, kucíc gorí, ze fate, beggíline target ekkán, focus diye de, raikké de ekkán. Híyanor uore ham gorí zadde, illa motabek, duk faile mehénnot gorí iyóre, tokolif faile yó, ham yiánor mazé jari raikké, e foijjonto. Ehón zaiyóre, itarar force banai félaiye, PDF banai félaiye, People Defense Force banai félaiye. Hé, tóile kafi develop ói giyói. 4 mac, 5 macor bútore iín Z generation de tolla, tará develop óiye de tolla, tará cíkke de tolla, duniyadari loiyóre totaluk raikké de tolla, duniyadarittu solla mocora ókkol lo de tolla, eddur foijjonto zai fare de. Iín beggín saiyóre, ítara zodi edún gora foredde óite gile, tarár hedún, hedún, 20, 40 hedún double, 100 double beci Rohingyattu goríbar hók bone ne no bone? Yián beggúnottú báfa sá kiyólla. Rohingyattu fúde military ducmon de no. Ekki gorí age hoiyí fán, héçe Mogor party ziín ókkol niki asé, taráre ehón kuli diya forer. Taráre tax diya forer. Taráre gúc diya forer. Honó ekkán ham goille taráre fúna forer, taráre zana forer. Tará, zodi tuñí 1 lak tiya hamai faijjó de, tuñí 25,000 tiya, 30,000 tiya, 50,000 tiya bolke diya forer. No dodde óite gile tuáñr don doulot beggín hári loi félaibo buli hoiyóre hoór. Taráttu eddur takot asé, power asé. Tará aijja Rohingya koumore care yó no gorer. Óttu NUG ttu zodi dilottú no hoile yó, mukóttu hoódde óite gile yó, Rohingyare Rohingya mani loi, Rohingyar hók, Rohingya zeddur fa, eilla no hoóde ki, Rohingya agor hín, Rohingya furussa, tará hókdar, tarálla buli ere zeilla, oinno uggúa decitta héilla tará ful honó ekkán mamela sára, honó ekkán saik gora sára, honó ekkán giya sára, taráttu zin accíl, hín taráre wafes diyum, eilla hoódde no. Kofi Annan Commission motabek, taráttu hoilla document asé de, hín motabek, tar añárar hín thík goijjé óile, tarálla bafi zaiyum, taráre sinta goríyum, eilla hoiyére ekkán hotá short gorí, baiththá gorí, ekkán nomuna hísabe, icára hísabe diyé de, yiánor mazé Mogottu hoilla gorí siti uiththé, Moge keén gorí ere faldar, Mog keén gorí fol ói giyói, NUG ttu dedde óite gile yó, tóile zodi NUG ye hoó, yara de Moge no der, tuáñra ki goríba? Añára dilam niya, Mogottu tuáñra logói. Hédin Mog loiyére baza no foribó, Mogottu lowa no foribó, Mogore power dahá no foribó, Mogolla zorurot no óibo. Goto fóru zibá niki añí añárar bái Kone Selleng loiyére interview goijjí, íbar mazé saf gorí hoiyé, clear gorí hoiyé. Zodi People Defense Force or mazé join óito mone hoilé, añáre direct contact goijjó, Thailand or border ot zaiyére. Aró cúndor gorí hoó foribó, Rohingya, Thailand or border ot, Malaysia t, Indonesia t, but loiyére héçe foicá hamaibolla, biya goríbolla, eéñte zai beraibólla, eéñte zaibólla, Bangladecor refugee camp ottu basibólla, Arkanor de asé zulumottú basibálla but loi loiyére, janore porwa no gorí, nuna faní hái hái foóñisse goi de nái, muúntu foóñsa no foretto. Foóñisse goi de héçe, añárar generation ókkol, Z generation ókkol, young brother ókkol, young de asé nojuwan ókkol, himmotdar ókkol, héntu abas tule de, héntu dhoóñr dhoóñr mate de, héilla hotábattára hoó de, héntu himmot dahá de, báiyain ókkol nái. Zodi dol héçe People Defense Force or mazé join óito mone hoilé, zeilla añárar bái Kone Selenge ciña goijjé, alal elan, illa muke zubane, híbar muke onoráre hoiyé de mutabek, e foijjonto honó uggúa bái join óibolla kucíc goijjé, aijja 3 din, 4 din ói giyói. Uggúa bái hom az hom join óibolla, añí bái join óito sair, añí tuáñre uggúa contract gorí aiyó na, tuñí join no na hom az hom. Tuáñttu no laibo, ze ottór mazé niki NUG ttu dito sair, Rakhain ókkole no maner, NUG sáñt loi tuáñttu ítarare za foribó né náki no foribó? NUG ye zodi eilla hoó, tuáñr añára eçé fura Bormar military loi fight gorí de, People Defense Force goijjílam de, tuáñra de dahór de, hoó de 40 lak, 45 lak, 50 lak de dahór, tuáñrar community, 50 manúic aái no faro, 1 lakottú ekzon ekzon manúic añárar moto sáñt dibálla, añára edún perecanit, military ye zulum gorédde, inor mazé añárar sáñt dibálla accíla né? Tuáñrare óde Rakhain train or mazé, tuáñrare sáñt dibálla añárattú kiyólla abar hotá asé de ki, tui diyare mui diya bóle. Eilla hodún hotá asé de no ni, hon halotor mazé ki gora foribó de, añárattú zodi hók, right lage de óite gele, mana, honikki Allaye saile fare, zeilla niki só, ICJ court or mazé acanok mamala hottór ói giyói, Allaye saiye faijje, antóile honó Rohingyar honó mamala e hórat magi magi, sairé mikká hórat loiyére soridde añára koum báiye, keéngoríyére goittó de, Allar hókum accíl, manúic ókkolore hedayot diyé, mamala híyan gorí giyé, muúntu soli zar. Héilla añára báfite báfite atikká acanok mazé, Bormar mazé, tara tara uggúa hoijja ói giyói, tara tara mamala óiyére, Borma toltolar ehón, Bormar mazé hoódde ki, aiyó, añára public ókkol beggúne mili, military ine de asé zulum gorédde, itarare céc gorí, itarare dóngco gorí, añárar decóre añára azad gorí, eilla hoódde wokto ibar mazé. Hoódde zedukkún hátiyar ola party asé, honikka hoódde black list ot nai, honikka hoódde hala list ot nai, honikka hóraf list ot nai, loo na, doo na, maró na, yala, yala zoo na. NUG hoódde ki, welcome, aiyó, har no hon aibá de, Bormar military against fight goríbolla. Ismail báiye hoóban, 200 bosór age, 500 bosór age, 100 bosór age, 20 bosór baade, kiyá baade zaiyére, age hoiyí, sorry, age no, baade zaiyére, 100 bosór, 200 bosór baade, Myanmar thammaingor mazé leká foribó, Rohingya People Defense Force or mazé accíl. Hé ottór mazé añárar generation by generation ziín niki aibó, hítara ki gorí faribó? Fókorai goríbo, tukabbori goríbo. Añára yó accílam, añára yó e decólla fight goijjílam, añára yó moijjílam, añára yó kurbani dilam. Eilla hoiyér. Aijja añára di farir né, hoi farir né, añárar hín lukai giyé goi, hañzi giyé goi, céc gorí félaiyé, ikkattú ikka, ikkattú ikka, tallem mellem mazé de asé giyé goi. Uggúa, zibá niki Swedenor uggúa asé, young activist, maiyafua uggúa, namman añáttu fore zargói. Híbar ekkán hotá añáttu hámica monot uçé. Híbaye zeilla niki UN Security Council or mazé, UN Security Council or ne hore, hoddur mazé uggúa speech dil de re, sorry, añáttu fore giyé, zehenottu giyé goi. Híbaye hoil de ki, tuáñra insani hókolla ham goródde óite gile, tuáñra zodi hín gorí di no faródde óite gile, hotá hín hoiyére, komiti banaiyére, tuáñrattu, tuáñrare honó ijazot no de. Tuáñra goródde hín. Zodi gorí faribá de óite gile, ziyán faribá, UN ottu añára peace aníbella, duniyare cánti aníbella goródde óite gile, hoóde hotá hín loi, zodi ham gorá loiyére edduilla ódde óite gile gorí zo, antóile maincóre sunna sun misá juta, acá borosa ókkol noitto, eilla hoiyére de asé beci kimoti hotá ókkol hoil. Arekkán hotá hoiyé de ki, añár boc ehón 14 bosór. Muúntu zaiyére 60 bosór baade añár boc óibo de hodún 74 bosór. Tói ottór mazé añár ki óibo? Añár nati, añár futi añí dekíyum. Eilla hálotot soli zadde gulami banai banai zodi duniya ókkolore zodi eilla loi zargói de óite gile, ar añí aijja tuáñrar fúañti ere boi faijjí de. Añár futi íba óite fare etúne honó zagar mazé de asé gulami gorér, antóile de asé honó ekkán ham gorér, ar honó ekkán giyat gorér. Kiyólla, tuáñra gulam banai, beggúnore gulam banai, tuáñrar hín bas, Tuáñra be giya bonibálla, girós bonibálla kucícot asó de, hétolla. Añárattú héilla bafon sa, híbar dóil maiyafua íbaye zeilla niki báippe, 14 bosór, muúntu 60 bosór baade ki óibo de, híbar nati ki óibo de, híbar futi ki óibo de, ze hálot soler, hé hálotor mazé zeilla gura gura fuain ókkol rasta gáñçar refugee aiyér de, zodi turn by turn zodi za foredde óite gile ek dec baade ek dec, ek dec baade ek dec, hétodine fakka zaibakke de zaite zaite íbar yián zodi tuáñgor dec óile yó, dec yiánor mazé zaiyére turn híba, híbar decor mazé foribó goi, híbar nati futir hálot, ze zagar mazé Rohingyare dekér, hé zagar mazé híbare dekíbo buli hoiyére íbaye de asé hodún antas goijjé. Te añárattú no, bafon sa, añárar generation ókkol aibó de híine, muk fafan, nam fafan, dar dase hókolla dabi gorí farafan, hókolla dabi gorá no forer héçe history mazé leká zafan, eilla hodún ham ókkol gorón sa, zinor zoriya niki añárar koum duniya yiánor mazé basi tákon. Kiyólla ehón beci afsus lage de, beci hótara halotot ói giyé de, añárar manúic beci issá dec bidece sepelai ói zagói. Añára tuáñra uggúa hotá decóttu aiccí, añárar fuain suain muúntu zaiyére uggúa century zodi furai zagói de gile, next century ziba asé, íbar mazé añí tákiyum, no tákiyum, yián hoi no fari. Añár fuain eçé óibo, uggúa hotá bidecót óiye, hítara ki, hítarare ki baiye, tara buzíbo ki, tara goríbo ki, ar tarare guideline gorí ya táibo hontú. En en halotor mazé zodi ódde óite gile, Bormar ziba plan project, Rohingyare céc gorón, dóngco gorón, Rohingyar nisto nabud, Bormar ttu dóngco giya gorí felon, mitai felon, yiánor mazé kamiyabi táibo de, yiánore dahá zar, bazi ól, bodda ól, boinain ól, zodi Rohingyar maiyafuain de, zodi NGO ókkolor mazé ham gorí faredde óite gile, Rohingyar maiyafuain de, ódde fura zodi equal right saádde óite gile, Rohingyar maiyafuain óite, morotfuain óite, zin niki añárattú hodún bout kisimor ekzon loi ekzon hásoroti, aling, tukabbori, borai, ekzonore ekzone fúde dóngco goríbar, fúde aippan tuaifar, fúde aip tuan, fúde aip tuan, Allahu Akbar. Kiyólla bái, aippan kiyá lager, ói giyé de yiánore kiyólla hoó forer, ói giyé de yián de ói giyé, muúntu ki gorá forer de yiánore bafo na, yiánor sinta táiyo na, ziyán goloti, añára goijjílam deri, ói giyé deri, goloti ói giyé deri, insane goré deri golot. Añíttu guccó uiththíl deri, tuáñttu guccó uiththíl deri, tuñí aile hoijja dilam deri, mamela to ehón tuñí aile no, fura koumorore. Zodi híyanore bafi zodde óite gile, híyanore halotorore sinta gorodde óite gile, incállah bezinda. Ede añára hotá hoite gile jozba beci ai zagói, hotá beci hoó za, mogor de asé iín hazot goler no goler maincór, yián hono hoi no fari, mogor dilor mazé ziyán guzore yiánore gai di felai, hoi felai, ede goloti soloti tákile, añí de Ismail báiye beci hotá ókkol hoiyí, incállah Ismail báiye 2-3 minit anik ahérittu hoiyé de añára céc gorí felaiyum. Tóile beci hotá hoiyí de, er bútore goloti toloti tákile, incállah maf gorí diba. Ismail bái, onor message, onor hotá ki rakíba de, yián hoiyé añára céc gorí felaiyum, incállah. Beci cukuriya, añárar Zafar bái, ya, tuñí de asé hotá to beggún mukammal gorí ore hoi de háile, ya, macállah, beci cúndor gorí buzai de háiyo. Ji. Tóile ekkanottún ekkán de asé, kimoti hotá de asé, tuli dóijjo. Tóile koumottú iyattún aró clear gorí ore de asé, aró keéngorí buzai faribó. Koumottú buza foredde ya. Hotá to daily hoóar roiyé, añárar hár bái en ókkol, activist ókkol yó ódde endilla talk show program ot aiyér, endilla interview ókkol der, tará yó buzar. Tóile ehón buzóiya ókkole zeddúr fare eddúr buzar, buzóiyattú buza foredde ehón. Zetarár añárar am public ókkol asé, añárar youth óite cúru gorí decór bútore baáre zeçé ziyót asé, iya. Tóile añáráttu focus gorá foribó de ek nomborot, añárar ziín niki guragara fuain suain ókkol asé, ítarare añára hoçé di zaiyum, aijja háilla aññí tuñí mori zaiyum boi, ziín tuáñr añár fuain ókkol asé, iínoré hoçé di zaiyum. Zibá duniyair mazé migration buli hoó, tóile migration ítara 2030or baade duniyair mazé ek decór manúic ar decót mane táke, mane no táke fon gorí felaibo hoór. Tóile ehón aññí tuñí duniyair mazé ziín niki refugee hísafe second country, third country, tóile endilla kiyé de asé hijrot goijjí en hoór, ar kiyé de asé ham horos goittó aiccé en hoór, endilla hálot mazé zaga zaga ói giyé goi, nizor woton eri di zaga zaga ói giyé goi. Tóile muúntu tuáñr dó añár ziín fuain óibo, fuain aibó, ehón óiye. Ítarar thíkana, tarár zobin, tarár théngor tole meçi, hoçé diyóre zoódde duniyaittú. Bilkul. Yián añára Rohingya koum beggúnottú buzá foribó de, taráre meçi, zobin zurai di duniyaittú zoó, yián óilde best way. Incállah. Ar arekkán óiye de beggúnottú añáráttu buzá foribó de, zibá Bormár mazé ehón revolution soler, tóile ibá aksariyat pablik óilde Bormár mazé aksariyat bec manúic pablik. Hom óiye de military, tóile aksariyote military re hóçaibálla uggúa government military, powerful uggúa military institution ore hótom goríbálla ze pablike fight gorér, ítarar muúntu mustakbelor mazé zaiyóre Mogor AA buli hoó, Mog buli hoó, iín ítarar muúntu de akoliyot ói zaibói goi, hom abadi óibo. Tóile zodi ehón ze fight ehón Bormar military loiyóre, e dase pablik loi soler, ibár mazé pablik winner óibo, incállah óibo. Fura duniyair sát asé, support asé. Bormar 4.5 million maincór sát asé. Military incállah hóribo, military sung zaibo, pablik winner óibo. Tóile e dase winneror hátaror mazé Rohingya tíyo sát di, support di, military dóilla endilla powerful ore zodi hótom gorí faredde óile, military zodi gúm haram gorí faredde óile, Mogor AA dó, Mog hoódde inore, e duwa tinno manúic inore, e dase aksariyote hono halote ma tarare kessú no, mane ki no goríbo, tara akoliyot in aksariyotor muúntu kessú no óibo. Tóile añáráttu yíanore attention beci lowa no foribó. Tóile añáráttu first of all añáráttu military institution hótom gora foredde, decore azadi tana foredde, decore military hala kanunottú sada tana foredde, neat and clean, clear tana foredde, foriskar ówa foredde. Ziíne hók de, ziíne right de, ziíne inclusive democracy hoódde, beggúnor borabor hók de eçe aá foredde. Zodi iínor mazé añára zodi Bormar populationor fúañti, pablikor fúañti miliyóre zodi añára e dase historic movement ibá fight goijjí de óile, añára aksariyot ín beggúne Rohingyare sát dibo. Ehón ziíne Mogor AA Mog, ziínore añára beci dase dilor mazé añárar tara bod ducmon buli hoi raikkí, kintu ettór mazé tara automatically tara zori zaibo goi. Fura all Bormar pablik añárar sát dibo. Incállah. Añárar sát mazé zetará Bormar pablikor sát mazé giyé, tarare bout tara sát dibo de. Moge ehón tarare against gorer, Mog tarar apna ói no faribo, favour-ot ai no faribo. Rohingyattu Bormar pablikor favour-ot za foredde. Zetará bec asé, aksariyotor fúañti, añára Rohingya musolmanottu za foredde. Añára zodi aksariyotor fúañti zai faijjí de óile, añára kamiyabi, tara añárare thanedde, tara añárare dhaker. Yián to recently, dase kessúdin age Bormar bout bout dase wongri, NUG government-or, tara to dase Rohingyar dase freedom fighter sai en hoiyóre dase tara leikké dase, tweet goijjé dase. Tóile zibá niki edin na, RSO-r dase uggúa dase video file. Zibá ek dinor mazé dase more than 2 million, 2 millionor uore dase saiyé. All Bormar public, Bormar har military óite cúru gorí, iya óite cúru gorí, ura dase, beggúne dase. Ismail bái, yián to arekka data ói fude saiyé de no, sai bade hoduggún welcoming message, yiánore zodi sabar de gele din rait tuñí céc gorí fariba, gura hafta welcoming message fude, fude welcome goijjé de, fude istekbal gorer de, inor message ore céc gorí no fariba. To Ismail bái, beci cúkuriya, tuñí asé, beci kimoti hotá ókkol hoiyó bái, beci zorurot lage de hotá ókkol, añárattu time ó beci ói giyé hísabe, añára céc gorí félai na, tuáñttu ar